Çiğdem. Vaze bira. Ma amayme, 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 oncia verê tabelaya Siverege de vindertme. Se bikerîme? Ma ameyme Siverek coka verê tabela de vinetîme bao. Nika Çiğdem, çî matmişî zana? He. Nika par, yanî sera avê, na tabele sar nufusnenê, 120 000 nufusê xo esto. He. He, emserî kî nusneno 116 000 nufus esto. Heya. Yanî 4000, 4000 nufus bîyo kêm. Nê, nîya bîyo onca saye ke? Nê, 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 nê. Allah Allah. Wellahî. Mi vîr de hên mendo bao. Nufusê sukija bîyo kêm. Ma îta ra vajîme sukija rê nufus bol bîyarê, nufus bol bîyarê. Ma endî çiqa bîyarê baba. Heq şerefê sukijî var kero. Hama suk hona suk nêbîyo, Siverek hona suk nêbîyo. Ama zerrê ma de, çimê ma de Siverek suk o. Heya, hînî yo. Hadi. Se bikerîme? Şêrîme. Derim, şêrîme suk. Hadi. Gözleri gözlerimden, elleri ellerimde. Benim bir sevdiğim var Siverek ellerinde. Kara kara kaşların, sırmalı bakışların. Peki ma vajîme miletê sukî, yanî miletê Siveregî masî ra bol fam keno? Fam keno tabî, fam keno. Tamê ci weşê înan şono? He. Çoşmê sûk pêro awo barraco, ê zanê kamcî weş ê. Bazarî 7 kîloyî 5 mîlyonî. Vaze ke baba, vaze ke. Bêrê, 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 bêrê. Bêrê, ma danî 7 kîloyî 5 mîlyon, her kes 7 kîlo 5 mîlyon. Her kes boro, haqe kes nêmano. Harîge mecerê, nêweş mebe. Belaş. Hen vazo. Bedava, belaş. Serdî rê bîre bîro. Serdî rê anîya bîre bîro. Qedrê ma yê delal, ma ewro kî ameyme suka Şanlıurfa rê, Siverek rê bîme meyman. Firune derîme, birayê sima kî eve çimunê xo vînenê ke tika çi pojîna, lahmacun pojîna, uza non pojîna, yîne de qesey bikerîme. Sifte selamê xo to dîme bira. Roja to xêr bo, bereketlî bo. Şima ser, şima xêr amey. Wertê xêr de ve, xêr bivêne, ti kam a? Namê mi Muhsîn o. Muhsîn o. Muhsîn nîya tima tim lahmacun pozeno? Nê. Zê çi pozeno? Nanê sûk. Nanê sûke. Ma lahmacunî pewzenê. Çi weş, çi delalî. Pîde jî pozenê sima? He. Heme çî pozenê. Nika vake ke ma nanê sûkî pozeme, nanê sûkî zaf weş o, bol weş o, tamê ci bol weş o. Xebera sima bibo, sima ke amey sûk, îla îla nonê sûkî borê, na kî sima rê xebera sima bibo. Bira to kî nas bikerîme, qewete bo. Mîkrofon bijê xo dest, mîkrofon bijê. Şima xêr amey. Wertê xêr de ve, Allah razî bo. Se kena birayê, weş a? Weşîya sima, weşîya ganê sima. Ti kam a, ti kî namê xo ma rê vaze. Wisif o. Wisif, çiman de mi ser. Wisif, ti uca se kena, ti kî pozena. Birayê ma Muhsîn keno ya. Tika keno hazir, ti jî uza erzena firune, firune ra vezena. Zew çi pozenê sima? Nu pozenê? Somin o, nan o. Nona somîye, na nona. No çeşît o. No çeşît o. Nîya ewk kerdo, munito. Mîr nîya munito. Hên kerdo ya? Burmalî yo. Çi? No burmalî yo. Namê naye burmalî yo. Na juna, yewna esto etîya. Na çik a? O jî eynî çeşîdê ci yo. O da, o jî ancî çeşîdê ci yo. Ma nan esto, papatya jî esta. Papatya esto. Vinde, vinde, etîya. Bide. Na jî papatya wa. Ha, no tazacaqlî yo. Ê bînî Hatay ekmeği yo, Helebî. Bira, to ra çîyê pers bikerîne. Mîrê nîne. Mîrê nîne têde yî wo. Yanî ayrı mîr nêalawêne şima. Mîrê ney degişik o. Degişik o. Çi kenê, çi kenê mîrê ney? Mîrê ney 40 deqe yeno alawitiş. 40 deqe. Ebe makîna yenê alawitiş, hên nîyo bira? Mîrê nanê sûk degiş o 15 deqe, ê ney 40 deqe o. 40 deqe o. Ê sominî 40 deqe o. Hende 20 deqe dinlenmiş beno. Dinlenmişî bî tepîya se ma ci kenê. Hende 3 saete binê çadirî de. Roj de, roj de çand tekne hên vajîme, çand qazan mîr alawenê şima? Çar panc qazan. Çar panc qazan sima, ama mîkrofon bijê verê fekê xo. Çar panc qazan mîr alawenê şima. Meveso bira. Meveso, meveso, lahmacun zere de. Lahmacun. Lahmacun timatim sima virazenê roşenê an jî, yanî milet rê sima ewk kenê. No yê kamî yo? Nê dewijê ma o. Nê dewijê sima o. Çand lahmacun pojenê ewro şima? Senî yanî? Yanî çand tene? 100 tene, 50 tene. Oo, maşallah. Çi? Ala bide bira. Muhsin se vano? Yanî muşterî yo lahmacun ano, ma vanê 50 tene, 100 tene. Yew lahmacun ha. Çiqara virajenê sima pojenê? Çiqa pere gênê? 25 kuruş. 25 kuruş. Qe çîyê nîyo, qe çîyê nîyo. Çi, Muhsin se vano? Muhsin kamî rê selam vano? Xeyr ame, çiman ser. Sare û çimê sima weş be. Tim heme însanê rinda rê selam bo. Însanê rinda rê ma honde dest kowu selamî rusna. Bereketli bo xatirê şima. Serra newê xêrli bo. Xort ha. Hadi, hadi, Allah, Allah. Nîyadoxanê delal, şima zî vînenê, onca ma sûk derime, çarşîyê sûk derime, verê dukan de, lê merdima de roniştîme. Ma siftê meymananê xo nas bikerîme. Ez Ehmed Înan. Ehmed Înan. Ez Haydar Akmeşe. Haydar Akmeşe. Ali Kanara. Ali? Kanara. Kanada mı? Kanara. Kanara. Evet. O tayê namê tamaşî yo. Tayê değişik o. Kanara. Evet. Kotî ra gureto? Kotî ra ama Qurbarca ra ama, ama Qurbarca. Qurbarca ra, evet. Tamam, çima ser. Nika ez keko Ahmet ra tayê siftê pers bikerî. Emser ma vajîme zimistanê Siweregî, sûkî tayê çetin derbaz bî, nîyo? Ya, çetin derbaz. Çetin. Vore, vore, vore emser sûk de. Bol vare. Vanê ke Siweregî de herî çarpê, nîyo? Cemed gureto. He. Nîyo? He. To dî ê herî? He. Ma ê her nika kot der ê? Belediye gureta min. Belediye gurete kotî? Barındırma. Hayvan barındırma. Oo, xebera to çin a, ê her ê kata şî? Şî Tekirdağ. Şî Tekirdağ. Tamam da, tiyê sonê ci mi rê, tiyê sonê ci mi ra pers nêken, tiyê van çiçî ame ci ser, biz to enverî o ame ci ser. Tamam, ê her nika Tekirdağ de se kenê eceb? Vallahi ya da hem pers nêkeno. He? Çi zana ama. Çi zana. Peki, tay pers kekoy ma bikerime. Belkî ma vajîme malumatê ey esto. Malumatê to esto hera ra? Nê, wele. Çin yo? Nê, wele mi. Vanê ke ê herî ma veyve kerdo, ruşnê Tekirdağ. Bîyo veyve, ruşnê Tekirdağ. Peki. Geri olarak gitmişler. Tawa qalind gureto? Xebera şima esta? He. He? He. Gureto yanî? Evet. Vake gureto qetîya. He. Ti heşna înî yo? Konuya alakayı biçim. Tamam, peki ez tay qandê elektrik ser pers bikerî. No derheq elektrik, no elektrikê Siveregî qey nîya birîno? Ma açıdan şu yetkili TEDAŞ esto, înan ra araştırmacı viraz. He. Ha, çin yo se ceyran çin yo. Nika vanê ke etîya Siveregî de milet bîyo top, ray kerd qapan, nîyo? Eylem viraşto. Qandê elektrik ra, nîyo? Evet. Nika amo elektrik? Esto. He? Esto. Yanî ma vajîme faydê nê elektrik, faydê nê eylemî şima rê bî? He? Qey bî. Bî, bî. Bî. Fayde bî, evet. Dinya alem ma vajîme seyr kerda. Seyr kerdo, herkes dîyo, milet emir verdo, eylem kerdo. Eylem kerdo. Fayde esto yanî. Ceyran daha vêşî nêşino ama şino yanî. Şino. He. Çima ser. Peki, ez wazen pers bikerî, ma konuyê xo tay bivernime. Wendişê to yo dimilî yo, wendişo, nustişo to yo dimilî esto? Nê, wele çin yo. Çin yo? Nê. Çira çin yo? Ne dimilî esto, ne tirkî esto ê mi. Qe, wendiş çin o? Nêşina mekteb? Nê, nê, mekteb çin yo. Allah Allah. Nê, wele. Ma peki raa xo se vejena? Wulay normal wanena. Normal wanena. Sîya ser o mi yazı kerdê, kerdê, misaya da nika. Sîya ser o. Sîya ser o, peki, ê to? Ez ilkokul 1 mi, 5 serran qedîna. 5 ser qedîna. Qedîna, heta 5 ya ez. Heta 5 ya. Evet. Peki, ma vajime, hewn vînena hewn? Ha. Wexto ke şandê kuna ra hewn vînena? Hewn, hewn vînena? He, he. Hewnanê xo kamcî ziwan de vînena? Tirkî vînena yan dimilî vînena? Tirkî vînena ya, dimilî xo ya şeref duymuş kena, dimilî xo ya. Yanî dinya bîn zaten pers kenê, dimilî nêbese nêgînê. Heh, çiman ser, weş were. Vasîyetê to esto? Esto, birayê xo rê Anqarê telefon, min e, ci rê mesaj rişena, çimê ci maç kena. Birayê mi Îstanbul de esto, ci rê selamî kena. Ama ti heşna mi va çi, mi va vasîyet. Vasîyet, vasîyet çin o, vasîyet çin o. Vasîyet çin o. Peki, bu kamera destê xo benzme. çi kir, hal me çi kir, wil me çi kir, lawno varan il me çi kir, hal me çi kir. Nîyadoxê delalî, ma hona hona suka Şanlıurfa de, Sîverek de meymanîye derîme, çarşî derîme. Sima kî vînena, aha birawo delal, tika CD roseno, kaset çin ê, endî kaset darîye we, nê, estê, kaset kî estê. To nas bikerîme. Ez, namê mi Qedrî yo. Qedrî, çiman de ma ser. Qedrî, çand serrî yo ti na îş kena, na kar kena? 50 serrî yo kena. 50 serrî yo, maşallah, maşallah. Çand serrî der a? 50 serrî yo îş kena. Ti çand serrî der a? 28. 28 serrî der a. Ti 12 serra. 12 serre de ti na îş kerda. Ma qezancê to rind o, rind nîyo? Rind o, çok şükür beno. Çok şükür. Ma ti vaze ke Çiğdem abla qezancê mi ke rind nêbîyêne, de 50 serr bîne mi na kar nêkerdêne, nîyo? Tabii, yanî, evet. Ti verda? Yoksa mi verda. 50 serrî. Zewejîyayî ya azev a? Senî? Ti zewejîyayî ya azev a? Zewejîyayî, evet. Qeçê mi jû. Maşallah. Yew tene o? Ha, jû tene o, jû. Lazek o? Lazek o. Namê ci çik o? Cebraîl o. O jî no kar keno eke bî girdi? Gird bo înşallah do bikero. Nê, nê, o nêkero. O nêkero. Çira nêkero? O biwano. O şêro mekteb, o biwano. Bêro cao de berz. Henî yo. Allah razî bo. Nika jû bira leyê ma der o, CD cêno ez vajî. Ala bide, bide, bide. CD gêna bira? Zaza bilmiyorum, Kürtçe, Türkçe. Kurmancî de zanê. Tu xêr hatî, tu kî yê lo? Navê xwe bêje. Şahin Kaplan. Şahin Kaplan. Şahin Kaplan öğrenci yo an jî? Ez öğrenci nînim. Ha. Ez Xirbêzê rûdinim. Ha. Güler Işık halam min e. Güler Işık, Güler Işık. Sanatçı yani. Çikê ti ya? Halam geliyor yani. Babamın öz amca kızı. Maşallah, aha Güler Işık rê ma honde dest ko, ma to pê gurete. Vengê to kî weş o. Dengê ta xweşik e. Dengê mi xweş e. De kilamê kî bêje belo. Nazlı nazlı yürürsün, kız beni öldürürsün. Hiç vicdanın yok mudur, biraz da beni düşün. Nazlı nazlı yürürsün, kız beni öldürürsün. Hiç vicdanın yok mudur, biraz da beni düşün. Gözleri gözlerimde, elleri ellerimde. Benim bir sevdiğim var, yüreği yüreğimde. Gözleri gözlerimde, elleri ellerimde. Benim bir sevdiğim var, Siverek ellerinde. Pepo! Kara kara kaşların, sırmalı bakışların. Aklımı baştan aldın ey kız, senin bakışların. Kara kara kaşların, sırmalı bakışların. Aklımı baştan aldın ey kız, senin bakışların. Gözleri gözlerimde, elleri ellerimde. Benim bir sevdiğim var, Siverek ellerinde. Gözleri gözlerimde, elleri ellerimde. Benim bir sevdiğim var, yüreği yüreğimde. Günden güne eriyorum, derdim nedir bilmiyorum. Gel yanıma adalet, ben seni çok seviyorum. Günden güne eriyorum, derdim nedir bilmiyorum. Gel yanıma adalet, ben seni çok seviyorum. Biz de seni çok seviyek. Allah to ra razî bo. Allah vengê to weş nêkero. Bira, to rê jî qewete bo. Allah rizqê to bijêdno, xatirê şima. Hadi, xatirê şima. Ser û çimê sima weş be. Keko Îbrahîm Xalîl. Ha. To ra vajîme Xalîl Îbrahîm yan zî Îbrahîm Xalîl? Îbrahîm Xalîl. Ferq nêkeno, hînî yo? Ferq nêkeno. Hurmînek eynî. He. Ma vajîme sûk de çand ziwan ênê qesîkerdiş? Senî? Ziwan, ziwan, çand tenî ziwan estê ênê qesîkerdiş? Hîrê zimanî yê. Hîrê ziman a? Hîrê, hîrê. Hîrê. He. Çik o, Zaza, çik o? Ereb, Kirdas, Tirk, çar o, Tirk. Çar, he. Çar o, he. Zaza, he. Kurmanc, Ereb. Ereb, Tirk. He, Tirk. Peki ti çarînêk zana? La wele Erebî nêzana. Erebkî nêzana, Tirkî zana, he. Kurmancî? He, Zaza zana. Zaza zana. Hîrê zimanî zana. Peki masîyanê xo zafêr kamcî ziwan de roşena? La wele Kirdasî daha weş gênê. Kirdasî daha weş gênê. He, Dimilî, Dimilî eynat yî nêgênê, bol toq bazar o. Dimilî bol toq bazar o nêgênê. Allah Allah. Wele. Hala, he. Hala, hala, Kurmancî de hala biqêrê, vaje hala se vana. 3 kilo masi 10 milyon, 3 kilo masi 10 milyon, 3 kilo balık 10 milyon. 3 kîlo malix 10 milyonî. Ha, hîrmîna ziwandêk vana. He. Peki ma vajîme miletê sûkî, yanî miletê Sîweregî masî ra bol fam keno? Fam keno tabî, fam keno. Tamê ci weşê înan şono? He. Çoşmê sûk pêro awo baraj o, ê zanê kamcî weş ê. Ê zanê hînî yo? He. Îşê xo zanê ma vajîme. Ê zanê, doğru. Peki, rojî de ma vajîme çand kîlo masî roşena? La wele 100 kîlo, 50 kîlo ma roşenê. Maşallah, maşallah. Allah xêr kero ma vajîme. Peki ti nê masîya kot ra, nê masîya kot ra tepişena? La wela nêtepişena, xo erênena. Ma şinê Seyfîoğlu yanê dukana ser, ma xo ca erênena. Ha, ti herêna. Ti nêtepişena? Nê. He, mi kî va, mi va belkî qayîxa to esta. Qayîxa mi esta, nika nêşina. He. Nika awa serd wa, nêşina. He, ma vajîme Allah bereket kero. Berxudar, Allah razı olsun. Peki, kiloyê dîna çiqar o ti vatê? 3 kîlo 10 milyonî. 3 kîlo 10 milyon. Çînî yo ya. Ha, wele çînî yo, ercan o. Ercan o. Memleketê ma de ercan o. Bi to rê besî keno yanî? Ha, la, ha. Nona to vejîna? Ha, Allah razı olsun. Çek no çik o? O zî pisîng o. Pisîng ama kötü. Binê tavla ha. O zî. Ma peki, Allah bereket kero ma vajîme. Allah xêr kero ma vajîme. Qewet bo to rê. Allah şima razı olsun. Xatir bi to. Biman weşî de, sar çi bi to weş. De vaze, çitur rosena, vaze. Darî roşenê, say roşenê. Pîyazo kuhu 7 kîlo ci 5 milyon ya, belaş o. Wa her kes buro. Ya biqeyre to rê van ha, vaze porteqal esta, mandalîna esta, lemone esta. Heme çî esto. 7 kîloyî 5 milyon ya mandalîna. De biqeyre. 7 kîlo mandalî 5 milyon. 5 milyon. Belaş ha. Wa her kes buro. Wa her kes buro. Mileta ma wa buro. Qedîye? Ha, qedîye. Say estê, say kîlo milyonê. Ha, mandalî 7 kîloyî 5 milyonî. Vaze ke baba, vaze ke. Biyerê, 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 biyerê. Buyurê, mandalî 7 kîloyî 5 milyon, her kes wa buro. 7 kîlo 5 milyon. Her kes boro, ha, qe kes nêmano. Harîge mecerê, nêweş mebe. Belaş. Hen vazo. Bedava, belaş. Serdî rê bîre bîro. Serdî rê anîya bîre bîro. Mandalî. Ha, C vîtamînî mandalî. Tew, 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 tew. Tede vîtamînê C esta. C esta, ha. Ha. Ma porteqal çîne. Porteqal çîne. Porteqal zî cew. Ha? Kuyo? Porteqal zî cew. Porteqalî çinî. Ewna çira çina? Dîna rojî vejîyê. Dîrê roja tepîya vejîne. Dîna rojî vejîyê. Nî kot ra yenê şima? No Mêrsîn ra yeno. Mêrsîn ra yeno. Adana ra nîno? Dörtyol ra yeno. Adana porteqalî yenê. Ha, Adana ra porteqalî yenê. Porteqalî yenê, ha. Jû porteqalî esta. Nîya ewka sura. Sura, a qalî ya. A çinay rê bena? A hewna, hewna bere ya. A gonîna? Gonî rê rind a. Yena etîya suk, suk de roşîna? Nê, suk de roşena, ewê vaya, ça suk. Vaya coka. Ha, besê nêkenê bijêrê ya. Ti kam a, namê xo vaze. Namê mi Cumhuriyet o. Ha? Cumhuriyet. Cumhuriyet? E. O name kam no bi to ra bao? Yo, nawo pa, qey ci rê hênî weş o zaman nawo pa. Ez vajî ke siro Cumhuriyet de ti ame, ama dîna coka. He. Nê, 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 nê. Ti siro Cumhuriyet de ama dîna. Nê, nê. Hes kerdo, Cumhuriyet rê hes kerdo. Kam hes kerdo? Pîyê mi kerdo. Pîyê to Cumhuriyet ra hes kerdo. Vato ke Cumhuriyet weş bo, war bo, hên vato ya. Hên vato, he. Çok yaşa Cumhuriyet. Çok yaşa, he. Hên vato. Ha. Qandê ci o. Moa xo ra zaf has kena? Ha, ya ne demek. Ma pîyê xo ra? Pîyê xo ra zî kena, hemî ra kena. Aye ra mandalîna bena? Axwa ci, axwa ci vezena dana ci, a jî simena. Weş, qaşkerdişê ci weş o. Ancî porteqalî axwa ci vejena. Porteqal axwa ci vejena. Ha, burî jî qaş ki burî. Ama ez vajî ki nî tirşî yê ya. Nê, nê şîrîn ê. Şîrên nîyê, tirşî yê. Şîrîn ê, şîrîn ê. Ti mi xapnena. Ala bide, ala bide, bide mi. Ti biqeyre, ti biqeyre. Muşterî biyere, 7 kîlo. 5 milyon. Suk de ucuz o ha, biyere. Belaş o. Ap adam bu, ap adam. Ap bu xo. Ere ci mede. Î ki burî est. Çirê nê nika belaş wa burî ya. Milet ama wa burî. Seva ma ti ewro zerar kena ha, kuna zerar. Înşallah karê to, îşê to ewro bol weş sono. Bira Cumhuriyet. Bira Cumhuriyet. Ez êndî şina. Rojê çand kîlo roşena? Roj 300-400 kîlo roşena. 300-400 kîlo. Maşallah, maşallah. Allah bereketê xo kem nêkero. Qeç estê? Ha, qeçek estê. Maşallah, çand qeçekê tu yê? Hîrê lacekî, jew keyneka. Jew keyneka. Ya ti zaf genc a hona. Ez tima tim ya gencî ke zewejîyay ve, yanî zewej kerd, qeçê ci, gedeyê ci ke bol bî, ez ci rê van ke sima çira hên kerd ya? Doman şinê mekteb? Şinê mekteb, tenê şinê mekteb. Hema ez to ra çîyê wazen, ti zaf genc a, ti ciwan a, ez van ke domanunê xo, yanî qeçê to, ha, wendiş de. Tamam bira. Tey biwêne biwanê. Ama ma hemîna rê vame, vame ke qeçunê xo wendene de. Ha, halê ma vînenê vaze. Ha, tamam. Hadi, selam vajîme. Honde dest o suk rê, suk ra sima hemîna rê selam vajîme. Apo delal, ma vajîme ti xêr ama programê ma. Xêr ame. Xêr mîyan de me. Ti ma vajîme dukandar a, hînî yo, esnaf a tîya sûk de. Tîya Sorek de esnaf a. Çand serr o esnaf a? Çand serr o esnaf a, 1970'lerden beri esnaf a. 40-50 serr o esto ma vajîme, hînî yo? Peki ma vajîme, karê gurîyê to ser ma tayê qal bikerîme. Çi roşena etîya no dukan de ma vajîme? Parçayı gece kıyafeti, işte, bu yörenin, yöre, geleneksel kıyafet ma vajîme. Folklorê tîya hînî yo ma vajîme. Genel hemen hemen köylü kesimi nê çinay dano xo ra işte. Köylü kesimi ney dano xo ra, hînî yo? Evet, evet. Ê ke ma vajîme sûk de. Şehirli zî gece kıyafeti olarak virazenê dano. Gece kıyafeti. Evet. Mesela ma vajîme nê gece. Düğün salonu de mesela özel günlerde işte danê xo ra. Yanî etîya çîyo henên esto? Ay, çinî yo mu? Ay, esto tabii. Îta kî zê şehir ma vajîme, hînî yo? Peki ez wazen pers bikerî, nê qumaşa ma vajîme zafêr kotî ra ana îthal kena? İthal Çin malı, Japon malı, Kore malı, işte artık değişik ülkelerden yeno. Her ca ra yeno ma vajîme, hînî yo? Evet, evet. Ti zafêr kotî ra gêna mesela, yanî ti şona Îstanbul ra hêrnena ana? Yok, Şanlıurfa, Urfa ra gêna. Ha, Urfa ra gêna. Eno Riha, ti şona Riha ra. Eski ismi Riha. Tabî, nameyo verên Riha o, nika Urfa o. Şina uca ra hêrnena ana, etîya kî roşena, hînî yo? Îthalatçî estê, ma şinê îthalatçî ra gênê, anê tîya roşenê. Peki ma vajîme no qiyafet ti îta zafêr nîya qumaş roşena yan zî qiyafetîk virazena? Terzîyîn esta? Terzî esto, ma danê ci sipariş olarak de ci rê derzenê. Ê benê sipariş danê, viraştiş xo rê derzenê, kenê pay ma vajîme, hînî yo? Danê xo ra. Peki Apo Ahmet, ma vajîme karê xo ra, gurîyê xo ra memnun a, weş a? Ya verî rind bî, nika tay işte kar nêbeno. Çira nêbeno? No hazir îşî vijîyawo, artık ê ma tenekê şikyaw, zey verî nîyo yanî. Zey verî nîyo. Ma vajîme biko Allah dayîna rind kero, weş kero, xêr kero. Peki ez wazen pers bikerî. Nika ma jew serre îndî haw ma qedineme. Amayme îndî peynîya serre, hînî yo? Na serre to rê se derbaz bîye, serra newîye guman kena se bivêro ra? Ser rind derbas bîye, rind bî yanî, çok şükür. Kemasîye, xirabîye nêbîye. Çok şükür, rind bî. Şikir Allahî rê ma vajîme. Peki serra newî rê ma vajîme, Allahî ra dilegê to çik o? Esto? Allahî ra dilegê ma bo ka huzur bibo, rehatey bibo, rind bibo. Bütün devletan, bütün ülke, Müslüman ülkeyan de rehatey bibo înşallah. Weşî bibo, aşitî bibo, haştî bibo ma vajîme, nîyo? Ez zaf zaf teşekkür kena. Allah kar gurîyê to weş, xêr, raşt bero ma vajîme. De to rê qewete bo. Min dest ra kot, hey wextayê ez sekeno, ez ha şono hetê sûki, tor erneno fiston sûri, fiston sûri. Roja sima xêr bo bira. Xêr bo, înşallah razî bo. Şima se kenê, şima xêr ame? Weşîya sima, weşîya ganê sima, xêr mendîme. Se kenê, çi hal der ê sima? Rind o, Allah razî bo. He, tika Şeytan Küçesi çi karê sima esto? Wulay nêzana îşte, ma ez tîya nêroşena, ez zor roşena, esmer çayir roşena. Çay roşena? Esmer çayir. Ma rê? Esmer çayir roşena. Esmer çayir de roşena. He. Mi kî va ke çay roşena, se kena? Esmer çayir roşena. Ez tayê ke, vinde, tayê gosê mi giran yê, coka mi fam nêkerd, qusurê mi de nîyamede. Namê xo mi rê vaze. Hamza Gökpınar. Hamza Gökpınar. Benim Abdülmecit Taş. Be, vinde, vinde, apo. Kere apo. Abdülmecit Taş, Örgürlü. Karabahçe Örgürlü. Ne apo? Ti çira ziwanê ma qal nêkena? Dimilî vaze ya. Me Dimilî nizanim. Çira nizanî? Nizanim. De bila kurmancî bêje. Ha, kurmancî. Cemîl vayî. Xarê Cemîl. Em ji Qerebaxçe, ji kevirê ser kevirê. Çiman de mi ser, sarê mi ser, apo. Ti jî xêr ama? Xêr mîyan. Se kena, ti kam a bira? Wellahî ben Zazakî. Ti jî Zazakî nêzana, ewro şansê mi rê kes Zazakî nêzano, Dimilî nêzano. Bira ti zana? Nika vindere, vindere. Ama çîyê vana. Vinde, vinde, ez çîyê vana, ez çîyê vana. Sûkî ke va, Sîwerekî ke va, Dimilîyê ma yeno aqilê însanî, nika ez ecêb mendune ke sima ziwanê ma nêzanê. Ti kam a bira? Ez kurmanc im. Tu jî kurmanc a, pebo, pebo, mi zê sarê mi. Mi zê sarê mi, vinde. A, ti kam a? A, Dimilî ya. Ti Dimilî ya? Aha, Heqo sikir, ma jî Dimilî xo rê dî. Ti, na Şeytan Küçesi. Derheqê Şeytan Küçesi ser ma rê qesey bike. Ma se vacî? Ha, ti qa çi waxt virajîyo, îta se bena? La wele wa mi tarîxê ci nêzana. Tarîxê ci nêzana? Ha, wele nêzana, tarîxê ci nêzana. Ma çinay rê vato Şeytan Küçesi? Ay jî nêzana. Ya wele zey jî nêzana. Ay jî nêzana. Kam zano? Ti bê etya. Bira, bira, bira zano. Qusurê mi de nîyamede rê, qusur de nîyamede. Ez, nameyê mi Serkan o. Ha. Ez Mardîn de Dimilî ser o wanena. Çiman de mi ser. Lîsanso berz kena bi tez. Ha. Tiya nameyê ci Şeytan Küçesi yo, çim verê esnafê, apo vinde. Esnafê tiyay, sanatkarê tiyay pêro Ermenî bîyê, Yahudî bîyê, şarê ma yê Soregî zî îna rê vato gawir ze, ze şeytan. Wexto ke amo tiya marangoz, kuyumcu, îşte sanatkarî pêro tiya de Ermenî û Yahudî bîyê, înan çim de îna rê ze gawir vato. Vato şeytanî yê ze. Tiya coy ra bîyo Şeytan Küçesi. O siro name nêpa, ci rê hên vato. Mileta ze yerlî ya, Soregî winî vato. Çiman de mi ser birawo delal, tu namê xo ma rê va. Namê mi Serkan o. Mi nuşteyê to zî Wate de wendê, Çiğdem Karaboğa. Allah razı olsun. Ma îna wanenê Wate. Wate de nustê mi bî. Kovara Wate de. Raşt o, raşt o Serkan. Zî pawena. Allah şerefê to var kero. Allah razî bo to ra. Derheqê Şeytan Küçesi ser ma rê qesey kerd. Se vajîme nika? Pêro pîya her kesî selam vajîme. Rindîye biwajîme. Tamam, hadi xatir de şima. Ha, destê xo bihejnê nîya kamera rê, destê xo. Dîya, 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 mi rê nê, nê, dîya rê ha. Nîyadoxê ma yê delal, nika ma vajîme Siwerek de derdo de giran esto, lê ma de hîrê biray estê, kurmanc ê, derdê îna ebe ziwanê xo qal kenê, kurmancî ma rê vanê, ez mîkrofon dergê îna kerî, ma rê sorunê xo, derdê xo vajo. Ev li Qerejdaxê elektrîka me tune, 59 gund e, ev elektrîka me dewamlî kesmiş dibe. Ne bi şev ne bi ro. Elektrîka me tune, ji viya re bira çarekê bibînî yetkilî. Şima ser weş û war bê. Kerem ki to jî. Abi, tiştekî wî gotî eynî ser jî ya dibêjim. Dora 60-70 gundê me yê Qerejdaxê. Ne avê me na wekî ro tên, elektrîkê me na kesmiş dibe, bi şev û ro elektrîk tune ne. Em pir, yanî, em mexdûr in daha doğrusu yanî. Wekî hesabê min da Sûreyê jî Elektrîk qet çin e? Qet tune? Royê yan nîv saetkê yan tê nayê tune. Êvarê jî zaten saetkê wek no heyî. Onun dışında jî Yanî wazena no qan ser, yanî no derheq ser nîyo. Yanî wazîfedarê ena mintiqa. Niha ez nizam tu dibê çi, yanî wazîfê nabîne. Yanî ne dolab dişuxulin, ne televîzyon dişuxulin, ne em bibêjin, yanî tiştek naşuxulin. Elektrîk kok ra tune. Yanî elektrîkle ilgili tişkî me naşuxulin. Derdê me elektrîk e, derdê me ceryan e. Ha, tişkî de jî bibêjim. Niha miletê me îro çend ronê bölge Qerejdaxê. Yanî divê îro sibe, îro sibe derken, yanî pir tiştekî mezin ew ê çê bibe ji bana elektrîkê. Ew ê werin Sûregê, daha doğrusu, tu zanî. Yanî bira olay çê nebin, bira vê elektrîka me bira düzenlî berdin. Çima ser. To jî kerem ke, bo kamera, wek hevala, em bêjin, 50-60 gundê me 24 saeta, 4 saeta em elektrîkê nabînin. Ceyranê me tune ye, em dewamî mexdûr in, sar dibe, em di malê xwe dolmîş dibin. Ceyranê me tune ye, va miletê me komple derdê wî ki ceyranê, rêyê. Zaten ceyran tune, em nika tişkî jî bikin, em malê xwe dolmîş bûnin. Wek hevala negot. Bê ceyran qet çîyê nêbeno. Tune ye, yanî ceyranê me nabe, yanî bê ceyran mimkun nîne. Tamam, tamam. Sorunê me ceyran. Ez mîkrofon bigê. Ez zazakî kî mesajê şima biçarnî zazakî. Yanî vanê ke ceyranê ma çin o, ma wazîfedarê na bölge, na mintiqa venga dîne dame, wazîfe xo bizanê, wayîrtîye wazîfe xo bikerê, çima ser, sarî ser ma vajîme. Derê Emirxanî, raya min kaşo kuşê. Derê Emirxanî, raya min kaşo kuşê. Bejna to rindeka ya ya. Menda çîçega başê, kilê hal yaman o, halê ma se beno. Munzur dovê ma ro go go. Serê mi dejeno, ser buluska Munzurî, miska mi jon dana. Derê Emirxanî, raya min hardo jawo, derê Emirxanî, raya min hardo jawo, başna ma bîya tewleweye. Berzînê ma jû bo, kilê hal yaman o, halê ma se beno. Munzur dovê ma ro yo yo, serê mi dejeno, ser buluska Munzurî, miska mi jon dana. Derê Emirxanî, raya min daro bero, derê Emirxanî, raya min daro bero, xeber buruşnê rê sileyey. Bêro mi bijêro bero, kilê hal yaman o, halê ma se beno. Munzur dovê mi ro go go, serê mi dejeno, serê buluska Munzurî, miska mi jon dano. Munzur dovê ma ro yo yo, serê mi dejeno, serê buluska Munzurî, miska mi jon dano. Nêrxê ma delalî, suka Şanlıurfa Siverek derîme, tika min birayî ra, bira Adil ra niştîme ro. Bira Adil, telefonê bira Adil nêverda ke ma qesey bikerîme. Honde telefon kam ra yeno bao? Dew ra yeno, dew ra. Dewe ra? To ra çi wazenê? Mi ra çi wazenê, vanê ma rê çi bîya dew. Çi bîya? Çi wast? Şeker waşt. Şeker wast. Zewna çi wast? Şeker waşt, îşte dewicî ron waşt. Ma dolmuşlixey kenê, ma ci rê çî benê. Nika dewe de ron çin o ke to ra ron wazenê? Nê, sûk de esto. Sûk de esto? Dew çin o, e, ya. Dewe de ronê tejî çin a? Nê, nê, çin o. Rono wîta erînenê ya xo rê. Ya. Rono dorxî çin o. Rono dorxî çin o. Ey penîr kenê rosenê, çîyê nêmaneno. Qe ron mon nêmaneno. Nê, nê, nê. Penîr kenê. Kenê penîr rosenê. Sima jî nêkenê penîr? Ê ma çin ê, çarwey çin ê. Çarwey çin ê? Nê. Çira? Ma terk. Şima axa yê? Ma axa yê, ha. Ma to ra belî yo. Asayîşê to ra xo ra belî yo. Bira Adil kam o? Ti kam a? Ez Bîtik ra ya. Ti Bîtik ra wa. Çiman de ma ser, sarê ma ser. Bira Adil dewe de se keno? Ti vake ke çarwa ma çin a. Ma çitur îdare kena? La dewar esto. Ama çi zana, diyê dolmuş esta, ma şinê dew yenê, mişterî benê yanî. O yo yanî, qeç meç xo rê cayan de girwênê. Kot gurînê qeçî? La şinê Îstanbul, şinê Konya, winî girwênê. Şinê qurbet de gurînê ya. He, qurbet de girwênê ya. Çi îş kenê bira? La erda mîyan de girwênê. Erd mîyan de gurênê. Tiya siwazixey sûk de kenê. Weş. Yanî ban mana siwaz kenê. Weş, delalî, weş, delalî. Ma xanime se kena? Xanim kerd kewt, ha, rehet kena. Xanim a tiya qaytê qeça. Xanim a tiya qaytê qeça, qeçî wanenê, ha, qayte. Xanim ney dîna kiro, a qisxanmiş o, a bêro to ser to lez bo. Aha, aha. Mîkrofon bijê xo dest. Fam ke? Namê xanima to çi bî? Namê xanimda mi di tene yê. Jew Rebîa ya, jew Edalet a. Edalet a tiya sûk id kerwa Hadî ya. Vinde, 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 to ra çîyê pers ken. Pers ke. He, he. Derdê mi xo ra giran bî. Tu derdê mi jêdna. Wellahî. Di xanim çik î bao? Çi? He? Senî? Jûyê to rê êndir nêkerd? Ya nê, qey bes nêkerd. He? Çayê bes nêkerd? Ha. Îdare nêbi, îdare. Îdare nêbî. Çayê dewe de kar zaf bî. He? Çitur îdare nêbî? Qeder o ma. Ma xanima virên to rê se va, nêvake ke bey, efendî, axayê mi, mêrdekê mi, mi ser o hewîyê mîya mi, nêva to rê? Va. Ha, ti se va? Ey, va jî bî, qeder Allay bî ma. Qeder Allay bî. Çand qeçê to estê? Qeçê mi 15 tene yê. Maşallah, torn kî estê? Tornî bol yê. Hadi. Vallahi. Ti vallahi kena. Çand tornê to estê? Tornê mi hewt teney estê. Hewt. Maşallah. Allah. Hîrê keyney zewicayê, di lajî zewicayê. Maşallah. Allah to ave pê nêkero, yine cêra nêkero. Bira Adil, saete çendine de sona dewe? Ez saet... Her roj yena sûk sona? Her roj yena sûk, saet 4 şina dew. Saet 4 de şina dewe, ti ke şîya bitike, mi ver ra honde dest kowu bitike rê selam bere. Çima ser, eleykum selam. Sare û çimê to weş be. Ti kamî rê selam vana? La ez çi zana, birandê xo rê selam vana. Kotî yê? Lajekê ma jû Riha do, birazayê mi Necat o Riha, ci rê selamî vana. Çiman de ma ser, sarê ma ser. Pêro rê, ê ke tebera pêro rê selamî vana. Bira Adil, weş û war be. Ez jî her keş rê honde dest kowu selamunê xo şawena. To ra jî teşekkürê xo kena. Allah razî bo to ra jî bira. Çiğdem. Zafer. Ta Heq ra dilegê to, recayê to estê? Ma dilegê her kes, recayê her kes esto, jê her kesî mi kî esta. He, şikir estê ma vajîme. Pekî çikî? Çikî hene, nika ke bimorî nêqedîno. Hama nika dilegê mino ke nika en pers kena, ez weşîye sifte weşîye wazen. Zan weşîye wazen. Hama dilegê mino nika en pers kena, keska ke ewro bername ma herey biqedîyêne. He. Ma? Tamam. Ê mi kî di tene dilegê mi estê. Vaze birayên, qewul bo. Heq razî bo. Yanî ma îndî serre qedîneme, serra newîye, xo erzeme serra newîye ya. He. O sewete ra ez wazen. Vaz. Serra newîye de dilegê min o verên Siverêg rê doğalgaz bêro. Înşallah. Dilega min a dideyîne, serra newîye de îndî ziwanê ma de tim nîya televîzyon o, tim nîya zonê ma de qesîkerdiş, program ênê virazîyenê ya. Zonê ma de, ziwanê ma de televîzyon bibo ya. Televîzyon ya, raşt. Şarê ma rê, miletê ma rê ez aye wazena. Înşallah. Heq û Teala rê şikir vengê ma heşnenê. Înşallah, înşallah. Ewro kî bername qedîye, wext wextê xatirî yo, bimanê weşîye de. Xatir be sima. Xatir be sima. Herê herê em keyna, Allay kena bê keyma, destê to henne kena, çimê to kelwar kena. Herê herê em keyna, Allay kena bê keyma, destê to henne